Ритмы гор ансамбль рамбылдта Грецийы цы ӕппӕтадӕмон фестиваль ацыд, уый гран-при. Фӕуӕлахиз сты инструменттыл цӕгъдыны дӕсныйады. Адӕмы рӕгъмӕ рахастой сӕ курдиат. Доултыл цӕгъдынмӕ куыд арӕхстджын сты, уый равдыстой. Аивадуарзджытӕ дӕр сын аккаг аргъ скодтой. Фестивалы архайдтой дыууын цыппар хореографион, театралон ӕмӕ инструменталон къордтӕ Уӕрӕсе, Греция, Финляндия ӕмӕ Казахстанӕй. Нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг фембӕлд уӕлахиздзаутимӕ ӕмӕ йӕ базыдта, ансамблы архайджытӕм ма цы фӕндтӕ ис, уый тыххӕй. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Махъоты Ислам доулыл ахуыр кӕны ӕхсӕз азы. Инструментыл цӕгъдын арӕхсы ӕнцонӕй. Йӕ бон у алыхуызон цымыдисаг ритм дӕр ацӕгъдын. Раст цыма футболист пуртиимӕ хъазы, афтӕ Ислам дӕр алӕмӕты хъазт кӕны доулыл. Йӕ къахы бынты дӕр ӕй айсы, йӕ къухӕнгуылдзы дӕр ӕй ныззилы. Йӕ дӕсныйӕ бӕрзонддӕр кӕнгӕйӕ Ислам архайдта алыхуызон ерысты. Хӕрз ӕрӕджы та уыд бердзенаг сакъадах Родосы. Уым цыд аивӕдты ӕппӕтадӕмон фестиваль «Сокровища Эллады», зӕгъгӕ. Йӕ зӕрдӕмӕ йӕ тынг айста. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй дӕсны архайджытимӕ ӕмгуыст кӕнынц ӕмӕ сӕ фӕлтӕрдзинад бӕрзонддӕр кӕны. Цыппар хатты рацагътан ӕмӕ гала-концерт фӕстаг, ну, фӕстаг концерт адтӕй ӕма уоми ба нӕ идегъудӕй искӕнун. Ес программӕ, театральный программӕ. Ма театральный программӕ ку скодтан, удта уой фӕсте ба нин уже равардтон, ну, гран-притӕн дӕр ма сначала где-то равардтонцӕ лауреаттӕ, удта уже махӕн гран-при равардтонцӕ, иннетӕн ба фиццаг, дуккаг, ӕртиккаг. Фестивалы Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ рамбылдтой гран-при. Ансамблы разамонӕг Карсанаты Мӕхӕмӕт куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ дӕр сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕм пайда у, Доулы дӕсны цӕгъдджыты арӕхстдзинадмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. Ахӕм фадат сын фӕзынд республикӕйы хицауады ӕххуысӕй. Цӕмӕй Родосы цы ӕппӕтадӕмон фестиваль сарӕзтой, уым бацархайдтаиккам, уый тыххӕй нӕм фӕкаст республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уый размӕ та балц кодтам Китаймӕ. Уым дӕр нӕхи хорз равдыстам, рамбылдтам Гран-при. Ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ нӕ къухы бафтыдысты хӕрзгӕнджыты руаджы, ӕмӕ сын бузныг. Цалынмӕ ансамблы хистӕр къорд уӕлахиз хӕссы, уӕдмӕ дӕнцӕгӕн кӕмӕн сты кӕстӕр къордӕн, уыдон дӕр сӕхи фӕлварынц. Сӕ иу Тухаты Илона, чызг уӕвгӕйӕ инструментмӕ ӕрхстджынӕй ӕвналы. 14 азы йеддӕмӕ йыл нӕ цӕуы. Уыдонӕй ӕхсӕз азы цӕгъды доулыл. Ныридӕгӕн архайдта Китайы цы ерыстӕ сарӕзтой, уым. Куы йӕ бафӕрсай, цӕмӕй равзӕрстай цӕгъдынмӕ ацы инструмент, уӕд фидарӕй дзуапп дӕтты. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕнӕн мӕ фыдыфыд дӕр доулыл цагъта. Ӕз ӕм кастӕн ӕмӕ афтӕмӕй сцыбӕл дӕн. Фӕсарӕнты мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, хорз нӕ суазӕг кодтой. Уӕдӕ фестиваль дӕр иттӕг хорз арӕзт уыд, нӕхи куыд равдыстам, уымӕй дӕр разы дӕн. Афтӕ разӕнгардӕй ансамблы архайджытӕ сӕхи дарддӕр цӕттӕ кӕнынц иннӕ ерысты бацархайынмӕ. Ӕппӕтадӕмон фестиваль дыууын ӕхсӕзӕм ноябры ацӕудзӕн Санкт-Петербурджы. Уым дӕр кӕй фӕуӕлахиз уыдзысты, уымӕй ныфс дарынц. Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.